My sme jedno a preto Subham Astu Sarvajagatam. Zasa máme krásny slnečný deň aj dnes v marci, konkrétne 10. marca roku pána 2015. No a prečo tento pekný deň zasa nejako nespríjemniť, povedzme, nejakým novým informáciami, ktoré sa týkajú, povedzme, nejakej konkrétnej rastlinky. Je samozrejme veľmi zvláštne, ak je nejaká, ak robíme prírodu nelegálnu. Ak zakazujeme nejaké veci alebo akékoľvek rastlinky, ktoré tuto rastú. A začneme povedzme s nejakou konope, tak to môže skončiť neskôr, že začneme zakazovať povedzme borovice alebo jedle, alebo dokonca aj obilie. Pokiaľ to obilie napríklad nebude nejaké značkové, alebo pokiaľ to obilie nebude povedzme spĺňať nejaké kritériá, že na to bude mať niekto patent. Príroda sa patentovať nedá a napriek tomu sa o to mnohí pokúšajú. Hlavne samozrejme tie obchodníci alebo tie veľké korporácie snažia sa hľadať akékoľvek zadné dvierka a skulinky, aby si mohli patentovať prírodu alebo aby si napríklad mohli privlastniť vodu. To, že to je samozrejme hlúposť, tak to je každému jasné. Každý, kto má aspoň trošku zdravého sedliackého rozumu. Ten zdravý sedliacky rozum pomaličky vyhráva. Veď tá legalizácia tejto rastliny postupne prebieha. Či už to je napríklad Oregon, Washington, Colorado, Aliaška, alebo napríklad aj Uruguay. Úplne najviac, čo sa týka používania konope na nielen na lekárske účely, je konkrétne napríklad Izrael. Tento štát, ktorý skutočne patrí tým technologicky vyspelým štátom alebo aj vyspelým štátom, čo týka vedecko-výskumného vedecko-výskumné základy, tak práve sa venuje práve týmto liečivým účinkom konope. Práve odtiaľ pochádzajú tie najväčšie objavy, ktoré sa týkajú tejto rastliny. Napríklad objaviteľ THC je profesorom Zabereckej univerzity. Objaviteľ anandamidu, pán docent dr. Lumír Hanuš, pôvodom z Čiech, je tiež výskumným pracovníkom Zabereckej univerzity. Divane, objaviteľ endokanabinoidných neuroreceptorov, tak tiež pracoval práve na tejto univerzite. Čiže vidíme, že práve napríklad Izrael je vedúcou krajinou, ktorá sa zaoberá výskumom tejto rastliny. Je veľa štátov, kde tá legalizácia prebehla. Je to napríklad Uruguay, Švajčiarsku. A Švajčiarsku napríklad denne používa kanabis a konope až 500 tisíc užívateľov denne. To znamená, vidíte, že to sú oficiálne údaje, ktoré si môžete dohľadať, ak budete mať čas a chuť. Tak vidíte, že je to veľmi rozšírená rastlina a aj napriek tomu, že napríklad ju vo Švajčiarsku používa 500 tisíc ľudí, tak nestúpa tam vďaka tomu kriminalita. A podľa dokonca najnovších výskumov, či už napríklad konkrétne z Koloráda, alebo napríklad aj z Portugalska, tak práve dekriminalizáciou a legalizáciou týchto rastlín, nie len povedzme na medicínske použitie, ale aj na tie relaxačné, tak klesla kriminalita, klesla dokonca spotreba tvrdých drog a dokonca klesla spotreba aj alkoholu ako najviac destruktívnej látky, ktorá sa nachádza. No a my budeme hovoriť teraz s pánom Zdenkom Majzlíkom, ktorý sa dlhodobo venuje práve legalizácii tejto rastlinky v Českej republike. Bol to zarytý odporca akýchkoľvek drog a pokiaľ dá sa povedať nešťastie nepostihlo jeho dcéru, ktorá je teda pripútaná na vozík a práve táto rastlinka jej, nielen jej, ale aj jemu a jeho rodine pomáha tú jej chorobu zvládať oveľa lepšie a dá sa povedať, že jej výrazne zlepšuje kvalitu života. Tak ideme sa spojiť s pánom Zdeňkom Majzlíkom a budeme sa rozprávať teda, ako prebieha tá legalizácia v Čechách. A dobrý deň, pán Majzlík, počujeme sa.
Áno, slyším vás dobre. Tak ja vás ešte raz vítam na vlnách Slobodného vysielača. Už ste jedenkrát u mňa hosťom bol. A keďže táto téma je veľmi dôležitá, pretože tá osveta práve o konope je veľmi je dôležitá, tak budeme sa k tejto téme vracať častejšie, aby sme prispeli k takej tej dekriminalizácii v tom prvom stupni a potom v tej legalizácii. Nielen v Čechách, ale samozrejme aj na Slovensku. Pretože veď svojím spôsobom sme aj tak spojené národy, alebo spojené, ako spojené, dá sa povedať, štáty. A my, ktorí používame ten zdravý sedliacký rozum a vieme, povedzme, čo tá rastlinka všetko dokáže, ako ju dokážeme nielen na lekárske účely využiť, tak je to skrátka jednoznačne absurdné, aby táto rastlinka bola zakázaná. Pán Majzlík, čo sa zmenilo od vtedy, čo sme naposledy spolu hovorili? Ak sa dobre pamätám, tak vy ste písali nejaký list na nejakému novému okresnému hygienikovi alebo nejakému na štátny ústav pre kontrolu liečiv. Dobre si to pamätám? Áno, ja som napsal, to je pán doktor Blahuta, to je nový, už je tam více rok. Myslím. Takže jemu jsem psal, popsal jsem mu tu naši situaci a prostě napsal jsem mu, že si myslím, že chyba je u nich, jako u toho ústavu, státního ústavu pro kontrolu léčiv. No takže jsme spolu nějakou dobu diskutovali pomocí e-mailu. Já celkem chápu to, že on je vázaný taky nějakýma předpisama, že je vázaný zákonama. Takže ono je pravda, že vlastně ten hlavní, kdo by něco měl změnit, to je parlament, jo, nejdříve sněmovna, potom senát. Ale bohužel tam se toho moc neděje. A takže já potom ještě jsem, když jsem diskutoval s tím doktorem Blahutou, tak jsem napsal znovu dopis všem poslancům a všem senátorům a prostě čekal jsem na odezvu. No odezva od některých byla, někteří akorát jsem zjistil, že to smazali a to bylo všechno. Ale co se změnilo, tak senátor Jirsa mě zatelefonoval a navrhl mě, abych to přednesl přímo senátorům z výboru pro zdraví a sociální politiku. No to je fantastické, to je výborné. A môžem sa vás spýtať, pán, ako ste im písali ten list? Písali ste ho normálne ako nejakým mailom, alebo akým spôsobom? Ja som to psal e-mailem, No, ale už jsem teda se poučil, protože už jsem něco podobného udělal před 3 rokama nebo před 4. Tehdy jsem prostě do toho vrchního řádečku, kde se píše adresa, tak jsem tam napsal všechny ty adresy. A odeslal jsem to. Mm-hmm. Nedal jsem je jako skryté. Mm-hmm. No a reakce skutečně, potom jsem se dozvěděl aj přímo od poslanců, že pokud oni dostanou, většina z nich, pokud dostane takovýto hromadný mail, tak ho ani nečtou a prostě ho smažou. Mm-hmm. Takže teďka jsem se poučil, už jsem ty adresy poslal jako skryté, takže vždycky tam byl jenom šéf toho senátu a, nebo parlamentu a potom pod ním bylo vidět to jméno toho, komu to přichází. No takže ta odezva byla lepší. No a ten pan senátor Rýrsa mne doopravdy on to vyřídil a doopravdy mne tam aj zavezl dokonce. Takže já jsem strávil jeden den v senátu a hovořil jsem se 4 senátorama, kteří jsou právě v tento výboru. A mimo to teda ještě s některýma dalšíma. Zajímavé je, že většina z nich měla ten názor jako já, že vlastně by tam mělo dojít docela určitě k legalizaci vůči jako samopěstování vůči nemocným, po případě, že by ta cena měla být taková, aby to bylo dostupné i pro toho nejchudšího z chudých. A zajímavé bylo, že někteří ty senátoři dokonce říkali, že to je blbost a že by to mělo být úplně legalizované. Ano. Protože jakmile někde někdo něco zakáže, tak vlastně ukazuje akorát cestu gaunerům, jak na ten vydělat. A to se děje. Ale presne tak, veď tá prohibícia v podstate nikdy nič neriešila, práve naopak iba podporila v podstate ten čierny trh a dá sa povedať, že zdostupnila práve tieto niektoré tie zakázané látky aj mládeži. Veď tie skúsenosti máme proste, či už s alkoholom, alebo s nejakými inými, povedzme, legálnymi drogami. Áno, je to tak. Je. Ja si pamatuju ako decko, že proste když se šlo, když někde nefungovaly normální léky, tak se šlo za léčitelem, obyčejně to byli ti bylinkáři,
kteří prostě sbírali různé bylinky a dělali z toho různé lektvary, anebo to suštili. No a pamatuju si, že aj moje babička říkala, že prostě jedním z těch léků vždycky bylo konopí. Mm-hmm. Jo, že prostě to se dávalo, když byly nějaké prostě určité problémy, tak ten bylinkář to zpracoval nějakým způsobem. Už tehdy se dělali masti, i když nebyly tak účinné, jak dneska, protože tím, že se vypěstovaly ty speciální druhy, které mají vysoký obsah CBD a toho THC, tak vlastně ten účinek je mnohem, mnohem silnější a navíc chorob to je. No. No a to je taký ten klasický paradox, že mastička, ktorá sa dá povedzme používať iba na to vonkajšie použitie, či už na mazanie kolien, alebo povedzme nejaký hrán, alebo dokonca psoriázy, ktorá hoci obsahuje povedzme tie psychoaktívne látky, konkrétne to THC, tak napriek tomu, že nejaké takéto psychoaktívne látky ako to nespôsobuje, pretože sa používa zvonka, tak napriek tomu je zakázaná. A človek povedzme použije túto mastičku alebo daruje svojej babičke, ktorá má povedzme problémy s tými nohami alebo má nejaké proste ďalšie iné kožné problémy a kvôli tomu to tak zatvárajú ľudí. To je skrátka absolútny nonsens. Je to doopravdy, je to špatné. Ja tady s týmto mám svoju skúsenosť samozrejme taky, protože tú mast vyrábím pro dceru. Víte, my sme sa aj odskúšali, že sme měli koupenou mast ako normálne z obchodu, ktorá sa dělá proste z toho technického konopí. Áno. A dali jsme to do poměru s tím, co dělám já, protože to dělám z toho konopí, které dcera užívá a kde teda se to CBD se pohybuje kolem 5% a THC taky má od 5 do 7%. To se nedá srovnávat. Mm-hmm. Vůbec se to nedá srovnávat. To technické konopě nemá také účinky, jako to indické. Já mám třeba problémy taky se zádama, jo? Takže občas, když mě to drapne, tak prostě si sednu, vyhrnu košilu, manželka mě ty záda namaže a ten účinek se dostavuje do 2 minut. Ale to opravdu účinek, že ty záda přestanou bolet. Mm-hmm. Takže to jsou velice nepoměrné tyto věci. Mm-hmm. Bohužel je to tak teďka, že prostě někdo se chytil toho, že by zase asi bylo vhodné udělat nějakou prohibici, no tak udělali prohibici tady tohoto. Mm-hmm. Začistím Američani, oni s těma prohibicema mají zkušenosti. Ano, že? Ano. Tak to vypracovali a my samozřejmě jako pitomci první, co jsme udělali, když jsme se zase začali přiřazovat k tomu demokratické části světa, tak jsme pochopitelně na to přistoupili. Přestože všichni věděli a už tehdy vlastně se i v té Americe byly veliké tlaky na to, aby se to znovu legalizovalo. No veď ono, tie tlaky samozrejme nastávajú, veď vieme, a teraz to legalizovali v 4 štátoch, dokonca už sú aj prichystané aj federálne zákony na dekriminalizáciu alebo na legalizáciu konope. S tým samozrejme, že za všetkým tým treba hľadať ako ten veľký biznis, ako ten jednak farma firmy a ropné spoločnosti, ktoré si neželajú, aby práve táto rastlinka mohla nahradiť, povedzme, či už fosílne paliva, alebo analgetika, alebo povedzme rôzne, aby sa mohli z toho vyrábať napríklad plasty. Čiže tie najsilnejšie lobistické skupiny práve stoja za tým, že táto rastlina je kriminalizovaná po celom svete, povedzme to priamo, pretože áno, po celom svete. Dokonca teraz viem, že napríklad OSN, ktorá akoby teda mala zastávať povedzme záujmy viacerých krajín, tak teraz sa snaží ako riešiť nejaký Uruguay, ktorý, ako sme sa už asi bavili spolu, legalizoval túto rastlinku na základe ústavy, dokonca na základe referenda a tá rastlinka je v Uruguay legálna nielen na liečivé účely, ale v podstate ako vo všeobecnosti. A zasa nič sa nestalo, to znamená ani neprišlo k nejakému zvýšenej spotrebe drog, ako tých hovorím, tých zlých drog, to znamená tých tvrdých drog, alebo alkohol, alebo cigariet, ale práve naopak a aj tá, povedzme, tá zdravie populácie zlepšilo a OSN teraz chce zasa riešiť, že zrazu je to nejako proti nejakej tej charte medzinárodnej dohode o drogách, hoci tí najlepší vedci, ktorí sa zvenujú výskumu tejto rastliny, tak tvrdia, že to droga nie je, že je to liek. A nie len, že to je liek, ale je to univerzálna rastlina, ktorá nám môže pomôcť vo všetkých iných oblastiach. Fascinoval výrok pána Schwarzeneggera. Áno.
on je šéfem vlastně Kalifornie, je? Ano. Guvernérem. No a ten prohlásil, že je to všechno blbost, protože konopí není žádná droga, ale je to normální rostlina. Mm. Všichni vlezou s těma zákazama na záda. Mm. To se mně líbilo velice. Mm. A jinak musím říct, že nevím, jestli jsme o tom mluvili posledně, já jsem kontaktoval některé ty vyslanectví, hlavně tady v Evropě, chtěl jsem vidět, jak to tam u nich je. Mm. Ze Španělska jsem dostal, tam mě to vysvětlovala paní na tém vyslanectví, že ve Španělsku pro vlastní potřebu, když někdo pěstuje, tak toto není penalizováno. To je přímo její výrok, jak ona to řekla. Nesmí se s ním ale obchodovat. Hmm. A oficiálně se smí pacienti léčit pouze legalizovanými výrobky z konopí. Hmm. Jo, oficiálně. Ovšem, když to není penalizované, takže když by si to pro sebe vypěstujete, tak se léčíte s tím, co si vypěstujete a nikdo prostě vám nic neřekne. V Portugalsku je sice pěstování konopí nelegální, zároveň je ale dekriminalizované. Ano, ano. Takže když jsem se ptal, co to vlastně znamená tady toto, tak už mě radši ani na to neodpověděl. Oni prostě to tam pomíjejí. Jo, tam, když si... Tolerují to, ne? Ano, toleruje se ano. To a tolerují to všichni, policisté, soudci, všichni. Prostě když to děláte vy sám pro sebe, nikdo se o vás nezajímá. Jo? Hmm. A to si myslím, že je taky sice dobrý nějaký způsob, ale přeci jenom si myslím, že to je určitý mezistupeň. Protože jestliže tady 8000 roků, co je prokázané, se nějaká rostlina využívala k léčení, tak proč to muselo dojít, že my najednou se cítíme lepší, než se cítí, co to využívali do dneška a prostě to zakážeme. To je postavené na hlavu. Ale samozrejme, veď vieme, že za tým sú nejaké záujmy, a musíme to povedať priamo, záujmy povedzme takých, či už sú to tie farmaceutické spoločnosti, alebo tie ropné spoločnosti, takže o to tu samozrejme ide. Tu nejde ani o pravdu, ani o spravodlivosť, ani o zdravie ľudí. Tuto ide skrátka primárne iba o peniaze a o zisk. A táto rastlina môže, povedzme, zobrať v prvom roku až 40% obratu farmaceutickým firmám. Môže zobrať obrovské množstvo podiely, povedzme, aj týmto ropným spoločnostiam. Takže toto je ten hlavný dôvod, prečo nechcú povoliť, povedzme, aby táto rastlinka sa používala ani dokonca, ani na to, aby sa s nej robili látky, alebo povedzme tie rôzne iné technické výrobky. Ani to nechcú skratka dovoliť. No. A ako to dopadlo teda s tým pánom Jirsom? Tak vystúpili, hovorili si so 4 teda senátormi a je teraz nejako povedzme v pláne toho jednania senátu, povedzme nejaký taká novela zákona, alebo bude to povedzme predmetom nejakej rozpravy, alebo bude sa iba o tom nejaký výbor o tom jednať? No, zatím najdříve to musí projít samozřejmě tím výborem a paní senátorka Emerová, to je doktorka Emerová, tá ani řekla, že teda ona bude na to tlačit, aby se o tom jednalo, jo, a aby senát se k tomu nejak vyjádřil, ale zároveň všichni řekli, že důležité je, aby to v první fázi prošlo sněmovnou, protože senát to je až ten následný nějaký arbitr, se dá říct, který to hlídá a když tak to může vrátit. No a tak to mě zase ten pan senátor Jirsa slíbil, že se pokusí domluvit mě vystoupení před zdravotním výborem ve sněmovně a já jsem o toto teda požádal ještě aj místo předsedkyni sněmovny a paní Jermalovou, takže uvidím, jak to tady toto dopadne, zatím je to v takové mrtvé fázi, ale je to teprve týden, oni mají všichni na všechno často. Áno, áno. No to je náš výborná informácia, lebo teda pán Majzlík, teda neviem, či by ste súhlasili, ale v prípade, že by sa nám podarilo tuto na Slovensku vám vybaviť, povedzme, vystúpenie pred výborom v slovenskom parlamente, prípadne aj pred plénom, tak prijali by ste to pozvanie, vystúpili by ste aj pred slovenským parlamentom? No to víte, že bych velice rád, ale já mám akorát ten jeden je veliký problém a to je, že nemůžu odjet od moje dcery. My když jedeme na delší dobu do Prahy, tak prostě musím vyřídit ubytování aj pro ní, abych ji tam měl někde v hotelu, kde je bezbariérový přístup. Ano. Protože vlastně já jsem jediný řidič jako v rodině. Ano.
A dokážu s ní manipulovat jenom já, manželka, ta ona ji neunese, i když dcera vlastně má, dneska má myslím 40 kilo, ale pro manželku je to příliš, ona je taky takový věchýtek. Takže toto je všechno na mě. Já bych velice rád, ale říkám, byl by problém tady s tímto. Možná by se to povedlo nejak... Skúsime to nejako logisticky zorganizovať. Ja si myslím, že keď tam je z vašej strany záujem a ja si myslím, že v rámci tej osvety, ako aj tu na Slovensku, tak to vaše vystúpenie by bolo prínosom, tak ja si myslím, že dokážeme zabezpečiť aj takéto ubytovanie, aby bolo bezbariérové, aby ste mohli mať a dceru pri sebe. To by bolo to bych ja velice rád tam šiel. To pán Hanuš, pardon, pán Majzlík, viete, že teraz... som sa vás pomýlil, prepáčte. Pán Majzlík, teraz bola medzinárodná konferencia v Prahe a bola v hoteli Marriott, kde sa hovorilo práve o... 3 dní sa hovorilo o liečivých účinkoch konope a boli tam väčšinou, to tam boli hostia z Izraela. Zachytili ste túto informáciu? No já jsem dokonce měl pozvání, abych tam šel, ale právě kvůli té dceři jsem to musel odmítnout, nedostal jsem se tam, takže tiše závidím vám a všem ostatním, kteří se tam dostali, protože poslechnout si ty pány, kteří doopravdy mají v hlavě mozek a používají ho, to je zážitek, že? Takže je to škoda. No, teďka akorát čekám, jestli ti, kteří tam byli, tak mě pošlou nějaké informace, jestli se povedlo nějaké ty vystoupení v papírové formě dostat, byl bych velice rád, nebo v elektronické, to je jedno. Zatím ještě nemám teda nic. Vím jenom, že to proběhlo, vím, že tam byl doktor Hanuš, doktor Mešulám a další. No, závidím vám. Ale viete, poviem vám pravdu, že hoci to bolo povedzme v celkom takom luxusnom hoteli, tak tá konferencia nebola nejako široko propagovaná. Ani nedá sa povedať, že by tam praskali tie prednáškové sály vo švíkoch. To určite nie. Naopak, skôr tam boli ľudia, povedzme, jedno taký tí solitéri, jednotlivci z rôznych krajín sveta, či to bolo povedzme Polsko, Slovinsko, Španielsko, Dánsko a tak ďalej. A bolo tam a najviac vystupujúcich bolo práve z Izraela. Pán Mazlík, prečo si myslíte, že práve ten Izrael je tak veľmi vpredu, čo sa týka výskumu liečivých účinkov konope? No, víte, ja si myslím, že tam je pomerne jednoduchý důvod. A jsem přesvědčený o tom, že nejen Izraelci, ale že aj Američani. Jenomže Američani tady tento výzkum skrývají. Ano. A Izraelci ti prostě to řekli, jo, že to je. A já si myslím, že hlavním důvodem, proč zrovna tyto dva státy se na to tak vrhli, je to, že když se to tak vezme, tyto dva státy jsou v permanentní válce někde s někým. Izraelci s arabským světem, protože ten pořad hlásá, že je potřeba Izrael zničit, že tak oni se musí bránit. Každou chvíli jsou nějaké vojenské akce. U Američanů je to podobné. Tyto boje, tyto války přinášejí ovšem velice neblahou věc potom zpátky do toho státu, a to je sice ti vojáci, kteří se dostali do těch krizových situací, kde jim roztrhalo to kamaráda, nebo já nevím, prostě viděli tady ty hrůzy a dostávají se do velice špatného psychického stavu. Já třeba vím, že Američani ze začátku se snažili tady toto, ty vojáky z toho dostat, z toho posttraumatického šoku, tím, že se jim dokonce dávalo LSD, později se dokonce zkoušel heroin. Ovšem výsledek byl, že ten posttraumatický stres tam zůstal a ještě k tomu měli najednou nekontrolovatelného prostě drogového konzumenta. Nakonec se došlo na to, že pokud se jim dává konopí, aby oni mohli toto, tak ten organismus se postupně vyrovnává, srovnává se prostě ta psychika u těch lidí, u velké většiny, tak to musím říct, u velké většiny lidí se ta psychika srovnává a oni prostě sice zůstanou, že si musí občas potáhnout, ale ten problém, ten obrovský psychický duševní problém, který v nich je, ten se vymazává. Takže já si myslím, že toto byl hlavní důvod. No a samozřejmě, když někde jsou války, tak obyčejně se na to nabaluje potom aj vývoj všeho ostatního. A když se to povedlo tady u těch vojáků
a zjistilo se, jaký to má účinek a začali se zhánět informace, jak to bylo dřív, kdysi, no tak Izraelci velice progresivně došli k tomu, že když to tak dobře léčí, tak proč by jsme to nepoužívali. Mm-hmm. No inak práve na tom vystúpení, na tej konferencii, tak som zachytil niektorých tých izraelských výskumníkov, ktorí hovorili o tom, že už nejakom v roku 1890 a tak ďalej, na začiatku toho 20. storočia, tak už vtedy prišli na to, že dokáže práve konope liečiť závislosti. A už vtedy, ako hovorili, že dokáže napríklad liečiť závislosť na morfiu, dokáže dokonca aj, už vtedy spomínať, dokáže liečiť závislosť na cigaretách a tak ďalej. To, že lieči napríklad, ako ste spomínali, ten posttraumatický stres, ako stresový syndrom, ten, ktorý majú napríklad tí vojaci, ktorí sa vrátili z vojny, alebo napríklad aj ženy po znásilnení, tak na to ľudia akoby prišli dokonca sami. Čiže oni začali tento liek používať a prišli na to teda, že im to spôsobuje, ako respektive, že im to zlepšuje kvalitu života a že im to umožňuje práve ako s týmto stresovým syndromom žiť. A potom až neskôr sa to potvrdilo, že áno, skutočne to je tak. No a teraz, akom horizonte si myslíte, že by teda v Českej republike mohlo prísť k nejakému takému zásadnému zvratu? Viem, že páni poslanci samozrejme majú čas a pokiaľ nie je na nich vyvíjaný nejaký ten mediálny tlak a pokiaľ skrátka oni, a pokiaľ sú tí ľudia, dá sa povedať, zabávaní nejakými inými vecami, tak sa a nekoncentrujú sa práve na tú problematiku, povedzme, tohto liečebného konope, tak oni budú skratka mlčať a budú sa tváriť, ako že by tento problém neexistoval. Ako teda vidíte, že kedy by mohlo prísť k nejakým takým vážnym zmenám? Já nevím, já se přiznám, že jsem dával velikou naději, jsem měl prostě právě z této konference, protože když si to vezmete, takováto konference ještě nikde na světě nebyla. Mm-hmm. Jo? To v takovém rozsahu a s takovým zastoupením. Takže jsem tomu si říkal, to je fantastické, konečně se tady rozsvítilo v hlavách těm odpovědným lidem, těm mocným. No, potom vyjádření, které jsem teďka četl od doktora Hanuše, že prostě ta legalizace konopí v České republice je v bodě nula a možná ještě před ním, jo, tak jsou dost zklamaný, se přiznám. Mm-hmm. Já jsem jenom jeden takový malinký článeček, který do toho v jedném kuse vrtá a já nepřestanu, protože mě nic jiného nezbývá, já musím. Protože na jedné straně mám dceru, která je nemocná, která to potřebuje, na druhé straně na mě jdou zákony, že vlastně porušují zákony. Co má udělat otec? Má dodržet zákon, anebo má pomoct své dceři? No, třeba... Jo, nejde to dohromady. Áno, treba si ale uvedomiť a treba aj povedať ako na plné ústa, že máme tu zákony, ktoré sú vyslovene nesprávne a nespravodlivé. A toto jeden z nich, veď zakazujú skratka nejakú prírodu, ako keby zakazovali prírodu. Ja som to porovnal s tým, že dneska máme zakázané konope, zajtra budú zakázané borovice a potom ako bude, povedzme, zakázané nejaké obily alebo ryža. Veď to kľudne môžu spraviť, to je proste ten princíp rovnaký. Presne tak. No. Takže musíme si uvedomiť, že tu sú zákony, ktoré sú nespravodlivé, nesprávne a ktoré sú vyslovene namierené proti ľuďom, proti zdraví obyvateľstva. Áno, ja si pamatuju, když sa ve Spojených státech rozjíždelo to veľké hnutí, ktoré vedel Martin Luther King, aby došlo k zrovnoprávnení barevných a bílých, jo? A když byl tehdy ve vězení, už si nepamatuju přesně ten citát, ale on napsal těm svým příznivcům, že dodržování špatných zákonů, tak to nejen, že lidé nemusí jako tím, že by se podvolili, že nemusí je dodržovat. Oni by je správně nesměli dodržovat. Zákon, který je špatný, když ho dodržujete, tak se nejakým způsobem dopouštíte zločinu. Áno, presne tak, vlastne vy ste spolupáchateľom. Áno, vezmite si to, že podľa této ideje, ktorú dneska hlásejí třeba tady u nás v Česku tí mocní páni, že když je to zákon, tak je to proste nepřekročitelné a je to tak správne,
tak v tom případě se já musím ptát, jestli bylo správné taky a zákonné vyvražďování Židů a těch takzvaných méněcenných ras za nacismu. Protože pokud vím, tak nacisté si nejdříve odhlasovali zákony, ano, zákony, kterými zařadili tady tyto lidi a nakonec aj nás Slovany jako podlidi. Ano. Teprve na základě toho je začali vyvražďovat. Hlavně ano. Židy, cikány a tak. A Hitler se dostal v podstatě demokratickou cestou k vládě, že? Presně ano, tak. Ten fašistický režim vyhrál volby tehdy. Ano. Oni vyhráli volby, obsadili parlament, přijali si tento zákon. Znamená to teda, že ten zákon byl správný? Za co teda byli ti strujci tady tohoto popravování, když skončila válka? Já tvrdím, že stejné svinstvo s odpuštěním, omlouvám se za ten výraz, ale stejné svinstvo je to, co se dneska děje tady třeba s tím konopím. Protože tady se vlastně nutí lidi, kterým by to pomohlo, kterým by to výrazně pomohlo, tak se nutí, aby radši trpěli a umírali. To není normální stav. Samozrejme, že to nie je. A ja si myslím, že dokonca aj v každej normálnej ústave je zakotvený ten, povedzme, u nás to je článok 32, to znamená právo na odpor a občiansku neposlušnosť. A to práve v takýchto prípadoch, keď neexistujú, povedzme, nejaké iné legálne možnosti, ako ten skutočný stav zmeniť. Keď vidíme, že napríklad prichádza k nejakej demontáži demokracie. Keď zvíťazia, povedzme, nad zdravým sedliackým rozumom, nad vedeckými faktami a argumentami, keď víťazia, povedzme, lobistické zámery nejakých tých korporácií alebo povedzme, záujmy nejakých skorumpovaných politikov. Takže na toto by sme mali myslieť a mali by sme napríklad kľudne spraviť takú obyčajnú akt občianskej neposlušnosti, či už na Slovensku alebo v Čechách, že by si v podstate každý človek, ktorý ako verí, že táto rastlina by nemá byť zakázaná, nech si zasadí 5 rastlín. A keď tu bude, povedzme, na Slovensku 50 000 pestovať, ktorí si budú túto rastlinku po piatich akože pestovať, tak také väznice nemáme. Nemôžu týchto ľudí zavrieť, pretože nemáme na to kapacitne. A bolo by taký ten jasný signál ako aj pre politikov, aj pre policajtov, aj pre prokurátorov, pre súdy, že skrátka nesúhlasíme s tým, aby táto rastlina bola kriminalizovaná, demonizovaná, ale naopak, aby bola predmetom vedeckého výskumu, aby sme ju mohli použiť tak, ako ju používali naši detkovia, babky, pradetkovia, prababky, či už povedzme to technické konope na také tie bežné účely, alebo teda, ak treba, tak aj na tie liečebné účely, povedzme, či už chorí ľudia, alebo povedzme aj ako prevenciu. Takže toto, ja si myslím, že toto by bola taká tá cesta. Keby sa aj u vás podarilo, povedzme, keďže ste dvakrát taký veľký, nejakých 100 000 pestovateľov, takých tých, ktorí by to nasadili, ja si myslím, že to by bolo veľmi dobrý taký signál pre politikov. Čo myslíte? No ja si myslím, že jo. Ja už som dokonce tady u nás na námestí nasadil, tam boli takové pedny ako nakytky. Ano. Nasadil pár semínek, jsem tam strčil spíš jenom z recese, protože jsem si myslel, že ani nevyrostou. Ano. A oni vyrostli. Ano. No ale bohužel, jakmile se rozvinuli první lístky, ano. Poznat, že to je konopí, to tak policajti, hej? Si reagoval a velice rychle to okopal a ty rostlinky zmizely. Áno, áno. No a vidíte, tak toto je presne tá cesta, takže robiť takéto nejaké gerila, akože gerila seeding, že skutočne akože, ak máte tie semienka, tak ich hoďte hoci, kde nechkrátka rastú. Viete, tá konope je veľmi nenáročná, ona dokáže skutočne ako vyrásť aj v takých tých chudobných podmienkach a v podstate je isté, že tá rastlinka nemôže takto ublížiť nikomu, takže kľudne toto, nech aj naši poslucháči to robia. Ja si myslím, že to možno to vyzerá ako nejaká propagácia drog, ale to nemôže byť propagácia drog, pretože toto je liek. Musíme to povedať takto. Toto je liek, ktorý pomáha ľuďom bez vedľajších účinkov. Je to rastlina, ktorá tu nie že 8 000 rokov rastie. 8 000 rokov je iba známe, že my ju používame ako súčasť našej, povedzme, tej histórie a kultúry. Tá rastlina tu je oveľa dlhšie, pretože ten kanabidoidný systém sa v rámci evolúcie vyvinul u všetkých vyšších živočíchov. To znamená, v rámci toho evolučného procesu tá rastlina tu musí byť milióny rokov, povedzme takto. Já jsem se hodně zamýšlel nad tím, proč vlastně tady ti naši politici a ti vůbec ti mocní
tak velice tvrdě proti tomu jdou. A vy máte pravdu v tom, že zaprvé ty farmaceutické lobby. Ale mně furt nebylo jasné, to jsem si říkal, tak Kriste pane, na jedné straně vědci říkají, že to je neškodné, že to naopak léčí, že alkohol nebo tabák, že jsou mnohem nebezpečnější a stejně se s tím nic nedělá. Proč tady toto je? Víte, já už dneska jsem přesvědčený, že tady tento stav se udržuje záměrně. Ale samozřejmě, že ano, to je jednoznačně záměrně a cíleně. Víte, nejedná se jenom o ty politiky, ale i například policii tady toto velice vyhovuje. Vezměte si to, jak byla ta akce, kdy to bylo předloni nebo loni, myslím předloni, tady v Čechách, kdy najednou se pan plukovník Friedrich rozhodl, že udělá obrovskou akci proti konopí a prostě s tou hordou z těch svojich ozbrojenců přepadli prostě normálně obchody, ty grow shopy, to což není nic jiného než obchod se zahrádkářskýma potřebama. Tam nebylo dostat nic jiného. Tam byly dostat ke koupení nádoby na pěstování, hnojiva tam byly na toto, byly tam různé zavlažovací systémy, které jste si mohl. Nebylo tam nic, co by bylo nezákonné. Dokonce sám plukovník Friedrich nějakého půl roku předtím toto přiznal. Jenže tady se začaly objevovat havárie, kdy se říkalo, že prostě ti byli zdrogovaní, jo, a teďka se proti tomu šlo, potom najednou tady zabili tu policistku, takové ty. A co je snadnější? Říct, že títo lidé neměli nic s konopím společného, ale že byli na pervitinu, anebo zaútočit na velice snadno dostupné obchody a jedince, vykrat je a potom hrdě nastavit hruď, aby se jim připl nějaký medál, po případě, aby dostali nějakou frčku navíc. A víte, co se nakonec stalo po této akci s těmito grow shopmi? Oni samozrejme, bol tam ako asi 2 roky dozadu, bol taký veľký záťah ako na tieto grow shopy a zobrali im tam teda samozrejme semienka, že? Áno. No ale aby dokázali zistiť, že či tie semienka povedzme majú ten zákonom povedzme vyšší obsah THC ako zákon umožňuje, tak jediný spôsob, ako to zistiť, je samozrejme tú rastlinku vypestovať. Viete, ako to dopadlo, ako to pokračovalo ďalej? Ten Brno, vysoká škola. Áno, áno. No takže oni to tak pololegálne dali na vysokú školu vypestovať, kde to niekde tak zasa pololegálne pestovali, niekde na streche, v nejakých skleníkoch, kde sa to viacej menej šuškalo. No ale predstavte si, že paradoxne ako tí odborníci na pestovanie ako tí z tej Masarykovej univerzity nejako nezvládli vytvoriť vhodné podmienky pre túto nenáročnú rastlinku a takmer ako všetok ten materiál museli normálne zlikvidovať, pretože sa im nepodarilo vypestovať tú rastlinku. A dá sa povedať, že vlastne tá univerzita ako keby zničila komplet celý dôkazový materiál pre políciu. Presne tak, áno, je to tak. Víte, no. To, čiže pozdravujem tých z Masarykovej univerzity, pozdravujem tých dobrých pestovateľov, ktorí v podstate zabránili tomu, aby zasa boli nejakí ľudia, ktorí predávajú zahrdkárske potreby a nejaké semienka kriminalizovaní. Robte to aj na budúce, takéto rozumné nápady, likvidovanie týchto corpus delicti, to je výborná vec. No, a pán Zdeněk, ja by som pustil teraz nejakú pesničku a potom po pesničke by sme pokračovali v rozhovore ďalej. A zostaňte prosím vás na linke a ja zahrám Road to Hell od Chrisa Riu. Aby sme si uvedomili teda, že ak budeme robiť takéto tie božie výtvory, tie rastlinky, ktoré nám tu rastú ako ilegálne, tak to je skutočne tá naša cesta do pekla. Takže Road to Hell. Tak nám pomaličky končí Chris Ria, Road to Hell. A presne tak, je to cesta do pekla, keď budeme sa snažiť prohibíciou riešiť práve takéto problémy. Či to bola alkoholová prohibícia, alebo nejaké akékoľvek iné prohibície. Vždycky to bola kontraproduktívne. Veď už tá úplne prvá prohibícia nefungovala a
to jablko si tá Eva zo stromu poznania zobrala, hoci to bolo zakázané. No, prichádzajú nám pomaličky nejaké otázky, a ktoré sa týkajú práve kanabisu. A pán Zdeněk, počujeme sa? Slyšíme, áno. Chcel by som sa spýtať túto naša pravidelná poslucháčka Anička, ktorá píše, že má problémy s klbami. Bolo by možné, povedzme, aj na klby použiť túto mastičku alebo túto rastlinku? Aké máte vy s tým skúsenosti? Mám s tým skúsenosti, ide to použiť a velice dobře, dokonce to působí. Uh-huh. To nejen ako mast, že prostě dáte na povrchu, že tu kůži si namažete na ten koleně nebo kde vás to bolí a ono to utlumí tu bolest. Ty látky se postupně přes kůži dostávají dovnitř a tu bolest uklidní a jako docela výrazně. Mm-hmm. Ale působí, pokud vím, ale toto vím jenom zase z doslechu od lidí, kteří to užívají, že to dělají ještě tu věc, že vždycky večer, než vlezou do postele, než jdou spát, tak prostě si zapálí jointa. Mm-hmm. A on tím, že si zapálí jointa, tak zaprvé ty látky dostane do sebe velice rychle, jo, protože přes plíce do krve to je vlastně přestup je okamžitý. Tím pádem zaprvé se to dostává do mozku, kde to má svůj účinek, ale tou krví se to dostává i do těch bolavých poškozených míst. Takže ono to má účinek i na tu, nevím, jak to mám říct, ne rehabilitaci, ale tu obnovu těch kloubů, že to prostě ta bolest, ty problémy, ty se snižují. Mm-hmm. No, tak Anička dostala, myslím, že presnú a vyčerpávajúcu odpoveď. Áno, môže to pomôcť aj ako analgetikum, to znamená proti bolesti, aj ako protizápalová záležitosť v podstate, alebo aj ako masť. Čiže Anička, je to rastlinka, ktorá ti môže pomôcť. A mám tu samozrejme ešte ďalšie maily, keď tu mi píše Peťo, že či by som mu dával osobný mail. No samozrejme, že ja nemám, Peťo, problém, osobný mail môj je mato.urminsky@gmail.com. Napíš, čo potrebuješ vedieť a ako samozrejme, ak budem vedieť, pomôžem veľmi rád. No, poďme ďalej teda. Takže nevieme teraz zatiaľ odhadnúť, v akom to štádiu tá legalizácia alebo dekriminalizácia v Čechách. V súčasnosti, ako je postavený zákon v Českej republike? Koľko rastliniek môže mať pestovateľ bez toho, aby bol postihovaný zo zákona? Žiadnou. Žiadnou? To vážne? Ale je to potom nejaká taká... Je to tak, že do 5 rostlín sa jedná o přestupek. To znamená, porušujete už něco, je to přestupek a pokuta je tam do 15 000 korun. Nad 5 rostlín je to trestný čin, tam je do 5 let sazba. Mm-hmm. To mě několik poslanců a senátorů mě tady na ten můj dopis odepsalo tímto způsobem a stejně mě odepsal aj pan plukovník Friedrich, ke kterému se to dostalo, že mě vyjmenoval zákony, které porušuji a kolik za to dostanu. Aha. No, takže hezky jsme si s ním pokomunikovali. Mm-hmm. Já ještě, jestli můžu, já se ještě vrátím právě, protože jsem si dělal, když to tak začalo s tím, ty nájezdy prostě tady na všechny, a jak se začalo všude mluvit o tom, jak je konopí nebezpečné a jak jsou kvůli tomu havárie, protože u nás, když byla havárka, kde byly jako podezření drogy, tak automaticky za těma redaktorama v té televizi, těma hlasatelama se objevily nějaké pilulky nasvícené a vedle toho listy konopí. Ano, ano, to podprahová manipulace, ano. Ano, takže jsem začal si to zjišťovat a chtěl jsem vědět, jak to s těma haváriema je. Zjistil jsem statistiku z roku 2013. Tehdy bylo v České republice 84 398 dopravních nehod a při nich zahynulo 583 lidí. Z toho pod vlivem alkoholu bylo 4686 nehod a zahynulo 52 lidí. A pod vlivem drog, jako takových všech, bylo 213 nehod a usmrcených bylo 10. Mm-hmm. Tak jsem volal prostě aj na tu protidrogovou centrálu, mluvil jsem s mluvčí a tak dál. Chtěl jsem vědět rozdělení těch drog, jaké drogy tam byly. A to ona mě řekla, že taková statistika se už nevede,
Ale když jsem potom mluvil s jedným policistou, s důstojníkem, tak mě řekl, že on sám neví o jedné jediné dopravní nehodě, kde by původcem bylo jenom konopí. Že to neví. Že ano, byl, že měli konopí, ale měli zároveň v sobě pervitin anebo alkohol. Víte, já třeba nechápu ty lidi, kteří to takto kombinují, ale to je druhá záležitost. Takže jsem potom se zaměřil na ten pervitin. Zjistil jsem, že v roce 2009 bylo na území České republiky odhaleno a zabaveno 3,5 kg pervitinu. V roce 2012 to bylo 32 kg a v roce 2013 69 kg. Tak to se zdá být jako raketový nástup, jo, jak to odhalili všechno. Jenže potom jsem se dozvěděl, že předpoklad, kolik se toho vyrábí, se počítá v tisících kilogramech. Takže vlastně ta policie tady je naprosto bezmocná a nedokázala prakticky vůbec nic. To jsou jenom velice slabé útržky, které, co oni dokážou, že sem tam najdou nějakou tu varnu pervitinu a že je vyberou. Když si vemete, že se do Německa, do Francie, do Anglie a do Itálie, já nevím, kde všude Česká republika zásobuje pervitinem, to jsou doopravdy málem tuny už. Jo? Ale oni místo, aby se zaměřili tady na toto, tak se zaměří na konopí, protože tam je to velice snadné. Ano. Presne tak, tak no to je skratka celé zlé. Ten boj za proti konope je absolútne absurdný a naopak práve je to taký iba spôsob, ako ospravedlniť, povedzme, to fungovanie tej polície, ako čerpať finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu práve na takéto často ako nezmyselné akcie. Ako to je... Ano? Když si vezměte, kdo by ten pervitin vyráběl, kdyby se na něm nedalo vydělat. Mm-hmm. A vydělat se na něm dá pouze z jednoho jediného důvodu, že je zakázaný a tím pádem je nedostupný. Takže ti, kteří jej chtějí, musí zaplatit. Jo? A to je vlastně problém každé prohibice. Američani zakázali alkohol, a vypěstovali si svoji obrovskou mafii, která dotyčka ovládá celé Spojené státy. Přesně tak. A to samé je... Víte, já třeba tady teďka asi to, co řeknu, tak hodně lidí proti sobě popudím, ale já, jak se čím dál víc o to zajímám tady o tu problematiku, já už dneska tvrdím, že kdyby se všechny drogy, všechny, včetně toho pervitinu a já nevím, heroinu a všeckého možného. Kdyby se to povolilo a bylo to v lékárně za dostupnou sumu, tak ti lidé, kteří bohužel jejich genetická výbava je vede k tomu, že buď chlastají alkohol, nebo se potřebují sjet nějakou drogou, tak by ho dostali, byli by pod kontrolou. Ale docela určitě by se nevypěstovala žádná mafie. Žádní takoví ti velkovýrobci, to by neexistovalo. Stát by to měl pod kontrolou, a těch lidí, kteří by se potáceli a ničili se venku, těch by bylo podstatně, podstatně méně. Já vím, že je to kacířská myšlenka, ale já to vidím tady na tém konopí, vidím to na té prohibici, co mi udělali Američani s alkoholem. To všecko směřuje k tomu, zakažte něco a tím pádem tomu otevřete vrata vlastně. Mm-hmm. Ja vám prečítam iba túto z Finwebu taký je kútržok článku, ktorý sa volá a toto je hlavný problém legalizácie marihuany. Je to troška nepresné, lebo to nie je marihuana, je to konope. Dekriminalizácia, prípadne legalizácia psychoaktívnej marihuany nie je otázkou politickou, ani ekonomickou, ale morálnou. Pozitíva dekriminalizácie totiž ďaleko prevažujú negatíva, jednoducho to treba urobiť. Skúsenosti z Portugalska ukazujú, že dekriminalizácia pomáha potláčaní drog v spoločnosti viac ako reštrukcie. Krajina v roku 2001 plošne dekriminalizovala držanie všetkých drog pre vlastnú potrebu. Obávaný nárast drogovej turistiky sa nekonal. Naopak... klesol počet mladých ľudí s osobnou skúsenosťou s drogou, ako aj výskyt HIV, AIDS, žltačky. Znížil sa aj počet predávkovaní opiátmi. Tak toto sú konkrétne výsledky z Portugalska od roku 2001. A pán Majzlik, máme tu telefóna, takže zdvihnem to, počkajte.
A my sme jedno, počúvam vás. Dobrý, Peter Trnovec. Áno, Peter, počúvame. Ja chcem reagovať na vyjadrenie pána Majzlíka ohľadom dekriminalizácie drog. Napriek môjmu veku 63 rokov, napriek tomu, že som v živote nemal žiadnu drogu v ústach, ani som ju nefajčil, roky hovorím, dekriminalizovať komplet všetky drogy, legalizovať, nedekriminalizovať, legalizovať. A štát bude mať všetko pod kontrolou a bude mať prostriedky na to, aby odstraňoval dôsledky, ktoré z toho vznikajú. Pretože teraz len sa niekto na tom nabaluje a my všetci na to doplácame, že musíme platiť ľudí, ktorí sa z toho liečia. Takže kto normálne rozmýšľa, žiaľ Bohu, takých ľudí je strašne málo, k inému výsledku nemôže dojsť, len legalizovať všetky drogy, dostať ich pod kontrolu, tak ako má štát pod kontrolou alkohol a vie, kto ho kupuje, keby chcel, hej, takisto vie získať presné údaje, kto bude brať drogy. Ja ako otec budem vedieť, že moja dcera, môj syn legálne si kupuje čisté drogy. Nedôjde k tomu, že ľudia budú kupovať ešte nejaký sajrajt, ktorý nikto nevie, nemá pod kontrolou. Tak to by to bolo absolútne jasné, čisté. To... Inak takéto to skúsenosti, pán Bula, práve ako také skúsenosti sú napríklad aj z Koloráda, kde je to, od, myslím, že 1. januára 2014 ako dekriminalizovali, respektíve legalizovali aj na relaxačné, rekreačné použitie. A zasa tie výsledky ako za ten rok, ktoré by už prebehli, tak klesla spotreba alkoholu, klesla násilná trestná činnosť, klesla v podstate spotreba drog a tak ďalej. A dokonca im tam ešte zostalo viacej finančných prostriedkov, ako ktoré vybrali na daniach, a dokonca až toľko, že teraz budú tie dane musieť vracať. Ako normálne tým poplatníkom daňovým, pretože im tam zostalo ešte viacej práve na vzdelávanie a tak ďalej. A tam oni majú nejaký zvláštny zákon v tom Koloráde, že musia nejaké preplatky, ktoré tam majú, vracať späť daňovákom, respektíve daňovým poplatníkom, a idú im vracať peniaze. Tak to je celé na hlavu postavené, keď u nás sa hovorí, povedzme, o dekriminalizácii, ale to, čo ako vymýšľa ten náš minister Borec, tak to skratka to je, to sa nedá nazvať ako ani nejakou dekriminalizáciou. To je skratka iba nejaký politický paškvil, kde sa snaží akoby nejak upokojiť tú verejnosť, ktorá už začína chápať to, že tá dekriminalizácia, povedzme, tohto konope, že je skratka nevyhnutná a čo najrýchlejšie, pretože je to nie len ako užitočný liek, ale aj užitočná plodina, ktorá nám dokáže toto vyrábať x ďalších iných vecí. No. Treba zmeniť nie pána Borca, nie pána XY, treba zmeniť celý systém. A súhlasím. To nič nerieši. Presne to nič, tak. To nič nerieši. Jeden zákon, keď sa presadí to, čo robí pán Majzlík, je klobúk dole, ano. Ale to nič nerieši. Tu treba systém zmeniť, aby ľudia neprijímali zákony, ktoré sú vyslovene proti ľuďom a vyslovene pre mafiu a pre oligarchov. Toto je ten typický príklad. Áno, presne, toto je ten typický príklad, kde vidíme, že ten systém ide vyslovene proti ľuďom. To si toto musíme povedať. Lebo zakázať rastlinu, hovorím, tak dneska sme zakázali konope, zajtra zakážeme borovice, pozajtra zakážeme, povedzme, ryžu a potom nejaké obilie, napríklad kľudne. Však prečo? Jasne. Otázka je úplne inak. Treba postaviť otázku, že čo je to vlastne štát? Štát je nejaké združenie ľudí, ktorí sa združujú preto, aby sa mali lepšie. My sa máme stále lepšie, len pár kretenov sa má lepšie a využíva to, že tu akože existuje štát, ale ten štát už nie je štát, to je len nejaká stádo nejakých otrokov, ktorých oni chcú využívať, a toto treba zrušiť. Tak, ako tak. My s našim rozumom predsa nemôžeme nechať, aby to takto išlo ďalej. Nesmieme to nechať. Pán Majzlík, počuli ste toto, čo pán Peter... Ja som to, sú velice rád, že sú takovéto názory, pretože presne to, co pán říká, to je aj môj názor. Ja ešte k tomu môžu říct jednu takovú vec, že protože ten systém, tak jak on říká, je u nás schizofrení vlastne, jo? Tak ja som udělal ešte jednu vec. Poslal som veškerú dokumentaci Martiny, ako moje dcery, lékařce, která má povolení k předepisování kanabisu tady v Česku. A ako sa volá? Není to náhodou paní doktorka Budařová? Paní doktorka Skráškova. Aha. Je to neuroložka. V České republice jsou dvě lékařky. Jedna je reumatoložka a jedna je neuroložka. Takže nás se týká ta neurologie, takže jsem to napsal, poslal jsem to všechno paní doktorce Skráškové. Ona pravděpodobně šla do kontaktu ještě s odbornou lékařskou dceřinou, která je v Praze v tém RS centru. A dostali jsme od ní recept
Cannabis sativa L, THC 6%, CBD 7,5%, 30 gramů. Takže ten recept my máme. Já už jsem domluvený s lékárnou, že nám počkají i po prošlé době toho receptu, protože já automaticky, jak jsem dostal ten recept, tak jsem zažádal jak na ministerstvu zdravotnictví, tak také na pojišťovně dceřině a v tém ústavu pro kontrolu léčiv, aby dceři to proplatili, protože těch 30 gramů toho konopí, které dostala předepsané, stojí 8100 korun, což je přesně invalidní důchod moje dcery. Takže doufám, že ti pánové pochopí, že asi nejde vynaložit veškeré peníze na jeden lék a potom zemřít hlady. To je nesmysl. Tak doopravdy jsem velmi zvědavý, jak všichni ti budou reagovat. A když, tak vám potom rád napíšu, jak to dopadlo. No a koľko teda môže mať povedzme ten užívateľ pri sebe bez toho, aby bol nejakým spôsobom odsúdený? V Čechách predsa je tam nejaká väčšia tolerancia ako túto na Slovensku, veď to je evidentné. Musím povedať takto priamo na tej konferencii pred tým hotelom Mario, tak tam normálne na ulici ľudia ako fajčili trávu a nebol z toho žiadny nejaký problém. Tak koľko môže mať človek povedzme v Čechách pri sebe gramov? Víte, to je právě ten úžasný vynález našich poslanců. Nesmí to být množství větší než malé. To čo je? Jako... Já nevím. Tak to asi neví nikdo. Můžete mít malé množství. Ano. Ale to nikdo neví, jaké množství to je. Jako za toto by som tých poslancov sprepáčil, že som taký vulgár, nakopal by som ich do prdele za toto. To je nenormální, prostě co se vymýšlí, jen aby se udržel nějaký paskvil. Přesně tak, jak to řekl ten pán předtím. To je celé nesmyslné. Podle tohoto receptu bych já uvažoval, že dcera může mít u sebe 30 gramů. No, tak to je nesmysl, to by nosila v malé tašce u sebe, nebo v takovém sáčku. Ale těch 30 gramů... Když by měla u sebe a řekla, že to je z lékárny, že jí to zrovna došlo, no, tak by jí nic nemohli říct, že? Protože je to její, má na to recept. Dostane na to dokonce nějaké potvrzení, že to bere a já doufám, že to potvrzení budu moct také použít, protože my jsme se bavili, myslím, že jste to nakousil i v této relaci teďka, že vlastně, když to oni objeví, člověku, jo, tak může být trestaný. Například řidiči dají líznout vatičku, zjistí, jaká je tam množství THC a jestliže ho najdou, tak vám seberou okamžitě papíry a máte problém veliký, že? No. Mně se stala ovšem taková věc, protože tím, že já jsem pracoval na jaderných elektrárnách, vlastně začínal jsem v Mochovcích mimo jiné, takže končil jsem tady v Temelíně a nevím už teďka, kolik je to rok, no 6 roků jsou v důchodu, takže to bylo ještě před 8 rokama asi poprvé nám dělali zkoušky na drogy. Pán Majzlík, prosím vás, zapamätajte, že budete pokračovať a máme tu telefon, tak zdvihneme našeho poslucháča, dobre? Áno. My sme jedno, počujeme sa? No jasne, my sme jedno. Pozdravím Maťo, pána Zinka. Ahoj Peter, no počúvame ťa, čo nám chceš povedať dobré nové? No, ja som niečo napísal. Chcem sa vás zapýtať, ako je to držbou semena u nás, napríklad toho kanabisu? Je to trestné, alebo ako je to v Čechách? Ja ti viem povedať na Slovensku, že existujú tzv. Tie certifikované odrody, dokonca certifikované Európskou úniou, ktoré majú nejaký ten nízky obsah THC alebo týchto psychoaktívnych látok a tie sa akoby môžu predávať a dokonca sú niekedy súčasťou nejakých tých časopisov, napríklad viem, že vyšiel časopis Konope, kde bolo zo pár semiačok takýmto spôsobom. Ale inak, keď máš tie semienka pri sebe, tak čo ti môže polícia spraviť? Vlastne nemôžete spraviť nič, pokiaľ to nevypestuje a nezistíš, aký to má obsah THC, rozumieš? Jasné, takže to potrebujem len zohnať. No tak samozrejme, tak to skús na internete napríklad, ako na internete takéto veci ako úplne v pohode zoženeš podľa mňa. Jestli môžu poradiť, alebo tu vám poradí pán Majzlík.
Áno, áno. Takže jestli môžu poradiť, ať sa pán podívá na internetové stránky časopisu Legalizace, a sice, kde oni mají, menuje sa to, myslím, Konopí seniorum, nebo Semínka seniorum sa to menuje, ta stránka. Když si im napíše, tak musí vyplniť určitý takové čestné prohlášení, že to bude používat jenom pro sebe. Aha. A že to nebude, jako, já nevím, někde rozšiřovat a tak. A oni mu zadarmo pošlou, teď nevím, jestli 3 nebo 5 semínek. Dobré. 5 semínek. Podmínka je, že on musí do toho svojho dopisu, který tam bude psat, tak tam vloží ještě jednu obálku se zpětnou adresou a s seznámkou. Jo? A bude tam ta v té obálce, aby se to, nejlíp je to ta bublinková obálka, aby se do toho ta ampulka s těma semínkama mohla vložit. Vím, že to ten časopis Legalizace posílá i na Slovensko. Čiže pozrieť si v Google Legalizace, časopis. Jo, ještě vlastně vím, ještě mě říkal, mluvil jsem o tom právě s šéfredaktorem, panem Veverkou, a ten mě říkal, že pokud se to posílá na Slovensko, tak oni chtějí, aby tam byl ne známka, protože slovenská známka z Česka by neplatila. Ale teď si nejsou jistý, jestli tam má být 1 euro nebo 1,5 eura jo, vložené, a oni na základě toho, tady se koupí známka, přilepí mu to na tu jeho obálku a pošlou mu ty semínka. Dobre, to si pozriem. No, jasné. No vidíš, Peter, tak dostal si odpoveď takú, ako si potreboval, tak... A ešte, to vážne má vaša dcera dôchodok 8100 českých korún? Áno, 8100 korún. Preboha. To je 270 eur u nás, akože, ale to čo je za dôchodok? No, to je invalidní dôchod, pretože ona... To snad nie je pravda, toto. Toto... No, nežije sa v tomto systéme ľuďom ľahko, no. Ne, nežije. No. Dobre, Peťo, takže ďakujem pekne, že zatelefonoval, dostal si odpoveď na svoje otázky. A zavolaj zasa niekedy, inokedy, alebo niekomu inom. Ahoj, čau. No a... Ja jenom dokončím. Áno. Práve tehdy nám dělali ty stěry a dělali ty zkoušky. Tehdy dcera ešte u nás nebydlela. Ešte bydlela se svojím manželem v jedné vesnici u Blatné. Jo, u Blatné. A my jsme tam jezdívali tak 3-4 krát do roka na návštěvu. My jsme byli u nich na návštěvě 2 nebo 3 týdny před tím, než nám dělali ty stěry. A představte si, já jsem tam nic nekouřil, konopí jsem vůbec v ruce neměl, přesto mě naměřili, že mám v sobě THC. Já jsem se úplně lekl, já jsem říkal, já přece nic neberu. A on říká, z toho si nic nedělejte. Tady to množství, jak nám to ten přístroj ukazuje, to znamená, že jste se někde chytil v autobuse madla, kterého předtím se držel nějaký feťák. Jinými slovy, ty přístroje jsou tak strašně citlivé, že oni po 14 dnech, dokonce po měsíci, to u vás ve slinách najdou. A na základě tohoto, že jste se vy někde něčeho chytl, nebo jste si podali ruku s někým takovým, kdo to užívá, tak vám můžou sebrat papíry a můžou vás hnat před soud. Mm-hmm. No to je samozřejmě na hlavu postavené. To se ani jinak povedat nedá. Pán Majzlek, máme tu ještě více jako otázek. Dokonce některí naši poslucháči žádají, že či jim můžem dát váš osobný mail. Chceli by se pýtat můj nějaké konkrétné věci. Můj mail je zdenek.majzlik@seznam.cz. Tak vidíte, takže poslucháči, vážení poslucháči, ak máte konkrétne otázky na pána Zdenka Majzlíka, spýtajte sa jeho, a ak vám bude vedieť poradiť, ja si myslím, že vám ochotne poradí. Máme otázku ďalšiu, ktorá sa možno týka skviacej nás, lebo ako na Slovensku, lebo dobrý deň. Ako sa dá na Slovensku z pohľadu obyčajného občana bojovať, lobovať za zlepšenie právnej situácie, ktorá sa týka konope? To sa pýta Boris. No ja by som odpovedal, no samozrejme napríklad to občianskou neposlušnosťou, tým občianským odporom a hlavne osvetou, treba tie informácie, ktoré prichádzajú, hlavne tie vedecké informácie, relevantné informácie, či už z Izraela napríklad ako od pána profesora Mešulana, od pána docenta Hanuša, povedzme od pána Divejna a tak ďalej, alebo od pána, ten španiec neviem ako sa volá, alebo pána Pala Pachera a tak ďalej.
tak treba tie informácie hovoriť a treba sa pýtať samozrejme lekárov, hovoriť im, že je tu taká možnosť liečiť touto rastlinkou. Týždenne vychádza 50 až 100 nových vedeckých prác, ktoré hovoria o liečivých účinkoch konope, takže vzdelávať sa, študovať a robiť osvetu. To je to najlepšie, čo môžeme robiť. A samozrejme aj svojej rodine. A ja hovorím sám za seba. Hovorím teraz a teraz to hovorím kľudne, otvorene do éteru, sám za seba. Ja by som neváhal ani sekundu. Či už svojim deťom, alebo svojim rodičom, vlastnej mame by som rád túto rastlinku úplne v pohode dal, pretože viem o nej toľko, že sa absolútne nebojím toho, že by táto rastlinka mohla poškodiť. Že absolútne bez problémov by som to vlastnej matke dal aj vlastným deťom. To je pravda. Není známy ani jeden jediný případ na celém světě, na celé této planetě, kdyby někdo zemřel na následky užití konopí. Predávkovanie je nereálne, to nejde sa predávkovať. Pokusili se ve Spojených státech nějaká skupina na to jako zneužit, že kdo si na to zemřel. Ukázalo se pak, že vůbec nezemřel na konopí, ale že bral k tomu ještě jakési další drogy a zemřel vlastně na ty drogy. Není doopravdy známý případ, kde by toto... Ano. A jeden z vědců prohlásil, myslím, teď právě nevím, jestli to nebyl náhodou dokonce pan Mešulam, prohlásil, že odhadem se dá říct, že na to, aby člověk zemřel po konopí, tak by ho musel sníst asi 75 kilo. Inak, aby ste vedeli, kto je pán profesor Mešulán. Pán profesor Mešulán je práve vedúci výskumu liečivých účinkov konope na tej Hebrejskej univerzite v Jeruzaleme a je to priamo objaviteľ THC, áno, čiže tetrahydrokanabidiolu. A tento človek sám na sebe aj na svojich priateľov, veď hovoril to teraz v Českej televízii nedávno, používal čisté THC, ako na seba dával, ako respektive sám používal a absolútne ten človek je zdravý, dožil sa vysokého veku a tak ďalej. Čiže je to skrátka fakt, že táto rastlina nemôže človeku takýmto spôsobom uškodiť. Aby sme boli ale presní, tak pri neodbornej manipulácii práve počas nejakých takých tých ilegálnych, tak môže vzniknúť nejaký ten panický strach. Áno, to je jedno z tých najväčších rizik, že človek ako by sa nevedelo to jeho telo nejakým spôsobom psychicky s tou zvýšenou aktivitou vysporiadať a vtedy tam môže vzniknúť panický strach, ale to sa stáva iba pri prvom použití a neodbornom, keď nie je to pod vedením nejakého skúseného človeka. Potom človek môže mať z toho dlhodobú traumu, ale iba psychickú traumu, že má z toho strach. To je všetko. Ano, přesně tak. Je to pravda tady toto. Nic mu to neudělá. Vyvolá to ale obrovskou paniku. Je to šílený pocit. Ano. To jsem si doopravdy, posledně jsem to říkal v této relaci, že jsme se vrátili z Chorvatska z dovolené před 3 rokama. Já jsem byl strašně rozklepaný z té cesty, nebylo mě dobře a tak jsem se rozhodl přistoupit na to, co vždycky do mě hučela dcera, a že si ho jako zakouřím a že se uklidním, protože on na ňu to tak působí, tak jsem to zkusil taky. Vykouřil jsem asi čtvrtku toho jointu, nedělalo mě to dobře, bylo to nepříjemný pocit a nijak to na mě nepůsobilo. Tak jsem toho nechal, šel jsem spat a druhý den, protože ten pocit ve mně přetrvával, tak jsem se rozhodl večer, že zkusím znovu, tak ten, co jsem měl ten načatý joint, tak jsem si z něho... Já nevím, dneska už si 2x nebo 3x potáhl. Bylo nepředstavitelné, co se dostavilo, protože okamžitě jsem se začal úplně šíleně potit. Všechno kolem, nic nebylo pevné, všechno se hýbalo. Já jsem měl obrovský problém se dostat z toho balkónu do koupelny, což je nějakých 10-12 metrů. Sedl jsem si na toaletu a tam jsem se opřel hlavu o to a jediné, co jsem dokázal si říkat, doktor Hanuš říká, že se mě nic nemůže stát. Doktor Hanuš říká a to jsem si opakoval. Tam jsem seděl asi 3/4 hodiny. Ze mě normálně s tím potem, jak jsem šel z toho balkonu, zůstala mokrá cesta a celá ta toaleta, ta zem byla úplně, jako tam byla vrstva vody toho potu. A teprve asi po té 1/2 hodině to začalo přestávat. Takže tady toto takzvané sjetí, zhulení, nebo jak se tomu říká, může mě být velice drastické. A proto já říkám, pokud někdo chce
skúsiť, že má problémy zdravotní a chce skúsiť to léčiť tady konopím, musí začínať velice opatrne. Opatrne a pod vedením skúseného človeka. V žádném prípade si nevzít jointa a proste ho vykouřiť. Ano. To se dostane do velice zlého stavu. Ale když to bude dělat velice opatrně, tělo si na to postupně zvykne, dokonce potom se už neprojevuje u těchto lidí. Třeba moje dcera vykouří denně 5-6 jointů. Na ní nevidíte, ani v nejmenším na ní nevidíte, že by byla zhulená. Hmm. Naprosto se u ní neprojevuje ten účinek toho THC na tu psychiku. Ona je v klidu, v pohodě, ona to dokouří, jde, učí se angličtinu, nebo si tady pustí na počítači nějaké písničky, zpívá s nima, nebo se dělá, ona má ty svoje stránky, si zřídila na počítači, takže si tam píše a koresponduje prostě s lidma. Nepoznáte na ní nic, ale když to někdo z toho počátku přežene, dostane se do velice špatné situace a potom místo, aby měl nějakou vizi, že ho to vyléčí, tak má z toho strach a už se k tomu nechce vrátit. Ano, ano, přesně tak. Treba, hovorím, opakujem, pod vedením skúseného človeka. Treba si uvedomiť, že tie látky, ktoré povedzme obsahuje konope, tak rovnaké látky alebo podobné látky má aj človek v sebe. Pretože dokáže tvoriť si ich sám. Akurátne to konope ich stimuluje, ich tvorbu. A predstavte si, ako keby človek, ktorý má v sebe 5,5 litra krvi, zrazu by mu dával nejaký ten jeho mozog signál, že má v sebe 10 litrov krvi alebo 20 litrov krvi a by nevedel spracovať, že ako sa má cítiť, povedzme. Ano, či tak takýmto spôsobom. Skladka, že tých látok, ktoré má v sebe, zrazu sa objaví akoby viacej a tam prichádza také tej panike chvíľku a práve ty ste spomínali také tie nejaké, či už napríklad potenie alebo zimnice, niekedy môže povedzme aj to, ten strach, ako vyvolať nejaké bušenie srdca, ale ano. Principiálne to nemôže človeku ako uškodiť, nemôže, preto je dôležité, aby tam bol s niekým iným, ktorý ho dokáže ukludniť, alebo práve napríklad aj pri tom dávkovaní. A ešte je dôležité samozrejme aj tam tie pomery, pretože je tam síce oveľa viacej tých účinných látok, lebo okrem kanabidolov sú tam aj terpény, napríklad tak ďalej a aj iné látky, ale principiálne sa jedná vždy o pomer THC a CBD. Takže, alebo tuto mi píše jedna poslucháčka, že ktorý druh konopy obsahuje najviac THC. A Anička, na toto sa nedá takto odpovedať, pretože tam ak má vysoký obsah THC a má rovnaký obsah aj CBD, tak práve jedno potláča druhé. To znamená, ak je tam vyrovnaný pomer THC-CBD, tak to THC nemá také tie účinky na tú ľudskú psychiku, také tie halucinogénne alebo príliš psychoaktívne. A naopak, keď tam to CBD chýba, alebo tam je v nižšej forme, tak práve vtedy tam k tomu prichádza. Ale obidve látky sú účinné, čo sa týka liečby a taký ten vyzraje sa používa alebo praktikuje a taký systém, že cez deň sa dávajú povedzme tie rastlinky alebo to konope s vyšším obsahom CBD a večer povedzme pred spaním s tým vyšším obsahom THC. Áno, áno, je to tak. Máte pravdu. A ešte je ale potreba taky všetkým říct, kteří by chtěli s tým jako skúsiť, pretože mají třeba nejaký zdravotní problém v rodine a tak, aby se k tému konopí neupínali jako ke všeléku. To není všelék. Ano, ano. Konopí hodně věcí v naprosté většině případů se projevuje jako léčivá látka. Ve velice malém procentu případů nefunguje. Ano. Jo, ale neublíží nikomu. Ale musí prostě se počítat s tím, že když to beru, protože si chci pomoct, tak může se taky stát, že patřím k té menšině, u které to nezabere. Ale to je tak u všech léků. Všechny léky, někdo je na léky prostě vysazený tak, že mu stačí, já nevím, teďka plácnu, že si vezmu půlku tabletky acilpirinu a přestane ho bolet hlava. Někdo by do sebe mohl nacpat celé to plato a nezabere to. Jo, to sú proste tie veci, no. Mm-hmm. No a ešte treba povedať aj tú ďalšiu vec, že samozrejme, že to môže mať aj naopak aj taký ten multiplikačný efekt, to znamená, k tomu človek verí.
To znamená, verí, že mu táto rastlinka pomôže, tak to môže práve ešte aj zmultiplikovať ako tie účinky, lebo tá rastlinka v podstate, respektíve vytvára, sa viaže na ten náš anandamid, ktorý objavil pán docent dr. Lumír Hanuš, a práve tento anandamid je aj spolu zodpovedný alebo spolupodiela sa na tom placebo efekte. To znamená, lieči človeka iba prostredníctvom viery, že to si dokáže. No ono to vlastne, to sa tak říká, že léčí pomocí víry, ale víte, co ja si myslím? Že všimnite si, aj, že, to je, aj, že to platí aj všeobecne. Pokud človek nezmatkuje pri nejaké nemoci, že sa hned začne hroutiť, jak on je nešťastný, jak on má toto, tak a pokud to proste bere určitým spôsobom, určitým nadhledem, tak to jeho léčení probíhá mnohem líp. Jestliže ten člověk ale se u toho psychicky zhroutí, je z toho špatný, vidí před sebou jenom tu smrt, tak se k ní doopravdy dostane. Jo, to jsou, a to není placebo efekt, to je prostě to, že vy vytváříte ve svém těle určitou atmosféru. Ano. To tělo buď to tělo je připravené, že se vyléčí, a nebo je připravené k tomu, že se nevyléčí. Jestliže zmatkuje člověk a má z toho psychické problémy, tak sa nevyléči, ve väčšine prípadov. Mm-hmm. Presne tak, pretože keď človek akoby vzdá ten svoj povedzme boj o život, a keď už skrátka nechce tuto žiť, tak samozrejme telo podľa toho adekvátne reaguje, a naopak, keď chce bojovať a keď verí, že sa napríklad vylieči, tak tá samotná viera, veď to už vieme x rokov, tá samotná viera môže byť liečivá pre človeka. Víte, ja som jednou četl takú zajímavou zprávu, kde to ten pán, už si dneska nepamatuju jeho jméno, zkombinoval, on tam mluvil o domorodých obyvatelích v Austrálii. Jak to bývalo dřív u nich, a možná někde tam ještě je, že pokud se člověk v té komunitě dopustil proti té komunitě nějakého, dalo by se podle nás říct, trestného činu, například zabil nějakého toho svého člena jeho z té komunity, tak tam to fungovalo tím způsobem, že oni ho vyloučili z té komunity. On musel odejít, a tím, že odešel, tak on do několika dnů zemřel. Nikdo mu nic neudělal. Prostě jenom ztratil to svoje zázemí, ztratil ty svoje jistoty. Jo? On byl odsouzený celou tou komunitou. A ten člověk obyčejně prý to končilo tak, že on odešel, já nevím, pár kilometrů za to, mimo to jejich území, tam si někde sedl a prostě během 2-3 dní zemřel. No, dobře, že hovoríte, takže evidentně to má vplyv jako aj na tu empatiu, na ty emocionální vplyv, povedzme, stavy člověka, ale pán Majzlík, navrhujem, zahráme si další pesničku a po pesničke budeme pokračovat dále, lebo treba dať priestor našim poslucháčom, aby si trošku odpočinuli od počúvania a rozmýšľania, ale nech si vypočuje niečo pekné. Zahráme si znova Chrisa Riu, a tentokrát to bude Fool, If You Think It's Over. Zostaňte prosím vás na linke a vy ostatní počúvajte Chrisa Riu. Tak to bol Chris Ria, opäť Fool, If You Think It's Over, a vy počúvate Nenásilného antiteroristu na Slobodnom vysielači, a na Skype linke máme pána Zdenka Majzlíka, a bavíme sa spolu o tom, ako prebieha legalizácia, respektíve dekriminalizácia konope v Českej republike a poťažmo teda aj v Slovenskej republike. A pán Zdenek, chcem sa spýtať, viete, že tej dekriminalizácii, alebo pardon, tej legalizácii bránia aj medzinárodné zmluvy? No vím o tom, áno. Vím, že byly vlastně Spojené státy víceméně donutili ostatní státy pod hrozbou ekonomických sankcí, že musí přistoupit. Vlastně to je pokračování té prohibice, kterou oni začali ve Spojených státech. No a právě v tom je ten paradox, že dneska Spojené státy jsou největším porušovatelem tady této mezinárodní dohody. Takže už aj z toho je vidět, že to je vlastně nesmyslné. A jakože jsou největším porušovatelem? Vysvětlíte to, prosím vás.
No je porušovatelem v tom, že víc jak polovina států, Spojených států amerických, už užívání konopí legalizovala. Na medicínske účely, aby sme povedali presne, áno? Čiže nie je na rekreačné, ale na medicínske účely, áno. No, na medicínske a niektoré i na rekreačné. Áno, 4 na rekreačné, presne tak. Presne, takže vlastne, víte, no, ty Spojené státy, to je tak trochu schizofrenie. Víte, na jednej strane je tam centrální vláda, ktorá sa bije do prsou, aby bojovala, jo, vyzývá k boji proti konopí, a na druhé státy jednotlivé státy, na druhé straně jednotlivé státy to povolují, protože vědí, že to je nesmysl. A treba tiež povedať, že najviac väzňov na svete je uväznených v Spojených štátoch. Až 25% populácie, väzenskej populácie sa nachádza v Spojených štátoch, a v Spojených štátoch práve najčastejším deliktom, za ktoré sú odsúdení väzni, je possession, to znamená držanie konope, alebo držanie teda tej kanabisu. Ano, já doporučuji lidem, jestli mají možnost koupit si knížku od paní Julie Holland, která se jmenuje Konopí. A tam je právě i to, o čem teďka mluvíte, je to tam popsané. Já když jsem to četl, tak to je nenormální, co ten stát dělá. Jo? Jak prostě honí ty lidi, vlastně zničí těm lidem život. Kvůli tomu, že měli jointa v kapse, ano, tak jim zničí celý jejich nastávající život, protože už ti lidi se nedokáží vlastně sehnat pořádné zaměstnání, pořád to s nimi jde. Spojené státy nejsou nic jiného než policejní stát, to aby jsme si rozuměli. Ve Spojených státech prostě, když uděláte něco, i když je to naprostá banalita, tak to jde s váma stále, až do vaše smrti. Mm. Aj napriek tomu napríklad, že aj mnohí americkí prezidenti sa priznali k fajčeniu marihuany, a napriek tomu dokázali vyhrať voľby, zastávať, povedzme, tento úrad, ale keby to urobili predtým, než išli do volieb, tak by skratka boli zasa demonizovaní a boli by skratka ostrakizovaní. Kdyby to ti ich odpúrci vedeli, že? Odpúrci v kampani, no, tak vlastne by z neho udelali nejakého feťáka a neměl by naprosto žádnou šanci, a dokonce by možná přišel a je tu svoji práci, kterou dělal předtím. Přiznám se, že teďka nevím, co dělá, ale to je jedno. Mm-hmm. Takže to jsou takové ty paradoxy, které tam jsou. Ano, já osobně si myslím, že prostě smlouva, i když je to mezinárodní smlouva, pokud jde proti lidem, kteří nikomu neubližují, tak je to smlouva špatná a prostě by se dodržovat neměla. Ano. A preto je veľmi dôležitý ten tlak zdola. Preto je dôležitá tá oslova, osveta, aby si ľudia uvedomili, že tu máme zlé zákony, že tu máme zlé zmluvy, že tu máme vyslovene aj zákony namierené proti ľuďom, proti zdraviu obyvateľstva, v prospech, povedzme, farmaceutických spoločností, v prospech, povedzme, ropných spoločností. A tak treba si to uvedomiť, a ten tlak zdola môže zmeniť najviac a najrýchlejšie. Áno, presne, to máte naprosto pravdu. No, a teraz by sme si mohli povedať teda, ako vy vnímate, povedzme, tie zlepšenie tých empatických schopností človeka a tých emocionálnych schopností človeka. A čo napríklad vaša dcéra, vaša Martina, ako vníma, povedzme, účinky tejto rastlinky na tieto schopnosti človeka? No, ja môžu říct, jak to sám na ní pozoruji. Zaprvé to, co samozrejme mne říká, jak se chová, jak to na ní aj pozoruji. Má to velice dobré účinky, protože velice dobře to na ní působí. Já to právě můžu srovnat s tím, co se stalo, když vlastně ona byla nucená odejít od toho svého bývalého manžela, protože tam došlo k velkým problémům. On už asi nebyl schopný prostě zvládat psychicky tu péči o ní, protože vlastně byl uvázaný k ní doslova jak pes u boudy, že to je samozřejmě, na každého to působí jinak. Tak začal být trochu agresivní. Potom se to stupňovalo a dcera nás poprosila, aby jsme ji odvezli, tak my jsme ji odvezli k nám domů. A on na to reagoval tím, že jí konopí spálil, které ona měla. Mm-hmm. Jo, jako takový truc, že tako chtěl se pomstit. No, robia ty partnery, keď se rozchádzají, často také tě napriek věci, to se stává. Je to samozřejmě hloupost, ale děje se to. Je to hloupost, ale to si člověk v ten moment asi... To jsou také tě impulzivné, zkratovité konání a to... Treba to samozrejme, ak to človek dokáže tomu zabrániť, tak je to vždy lepšie. No a tak se stalo to, že dcera měla u sebe takú plechovečku, v ktorej měla asi na 2 týdny toho konopí. A když to konopí došlo, tak během 2 dní prostě se z ní stalo
zoufale křičící naprosto stvrdlé prkno. Jí nebylo možné ohnout nohy, ty byly v křeči v naprosté. Já jsem nebyl schopný s ní prostě manipulovat, ju nešlo dostat na toaletu, vůbec ne už do toho a jediné, co bylo, tak křičela v bolesti a nevěděla, co s tím. A my samozřejmě taky ne. Takže to bylo zoufalství na obě strany, úplně se jí zhroutila psychika, úplně se jí zhroutila, dokonce to došlo tak daleko, že mě potom prosila, abych jí pomohl nějak zemřít, že už to nezvládá. No a potom se o tom stavu jejím dozvěděli její přátelé a prostě jednoho dne zazvonili u nás a stáli tam tři lidi s igelitovými taškama plnýma konopí. To se taky takže, takže jsme hned ubalili jointa, cena si ho vzala, vstrčili jsme ho k balkonu na ten vozíku a tam byl ten úžasný efekt vidět. Jo? Prostě v první řadě jste viděl, jak najednou ta křeč, jo? Jak ona měla skroucené ty ruky, nohy našponované, to, jak to se uvolnilo. Všechno to odpadlo a ty její oči, v kterých byl jenom strach, tak najednou byly zase normální. No a za chvíli už jsme si tam s nima vykládali, jo, už ona se zapojila velice, protože ona diskutuje v jednom kuse, kdybych já uškrtil, takže ona diskutuje o všeckém, ze všema, jo. No a vykládali, dokonce se zpívalo, potom si vykouřili ještě s tím jedným kamarádem ještě jednoho jointa, najednou bylo všechno v pořádku. Mm-hmm. Rozumíte, ten účinek, to by člověk musel vidět. Jo, to je to úžasné. Je to úžasná rostlina. Mm-hmm. Já jsem říkal, víte, kde si jsem jednou napsal, my tady nemáme brazilský prales, aby jsme tam mohli hledat ty léčivé byliny, které tam mají ti indiáni, kteří tam žijí a kteří je užívají. V Evropě nic takového není, ale máme tady konopí. Mm-hmm. Tak si ho, Kriste, pane, nenechejme si ho sebrat. Ja si to tiež myslím, samozrejme, ale to nielen tuto, tak dá sa povedať, že v po celom svete, veď Rusko bolo najväčším pestovateľom konope ešte do druhej svetovej vojny. Po druhej svetovej vojny akoby ten pestovateľský potenciál zmizol. V Číne, veď o tom hovoril dokonca aj pán u nás, to hovoril pán docent Hanuš, veď tam sú civilizácie, enklávy, kde po 2000 rokov používajú konope ako súčasť tej dennej stravy. Robia sa tam polievku dlhovej kosti z konope, používajú práve olej konopný, semienka konopná a tak ďalej. No a priemerný vek tej komunity je 95 rokov, ak si dobre pamätám. Najstarší jedinci majú povedzme až 117 rokov. Čiže vidíme, že to konope, keď sa používa správne a keď sa používa povedzme s rozumom, tak môže mať povedzme aj liečivé účinky, aj môže predĺžovať život, ale okrem toho má ešte ďalších 35 tisíc iných rozličných spôsobov použitia. Takže to musíme skrátka zatlačiť ako zdola na tú našu vládu, na tých našich politikov, na políciu, na súdy v podstate, len preto, aby sme dokázali, že naši vedci povedzme, alebo že my máme pravdu, že toto nie je správne, keď alkohol je legálny, cigarety sú legálne a konope legálne nie je. Víte, a na tém je ešte, ale na tém konopi je úžasná ešte aj další vec, pretože ono vlastne tú rostlinu dokážete spotrebovať do posledního dílečku. Áno. Když si vezmete, že třeba Henry Ford postavil dokonce ty auta stavil z konopí. Jo, ty nebyly z plechu ze začátku, stavěli je z konopí. Ano. A ty auta jezdili bez problému. Když si vezmete, že dřív se z konopí prostě dělali oděvy, dělali se z toho boty, dělalo se z toho prádlo. To konopí se dá zpracovat tak, že je jemné jak semiš. A není na to alergie. Jo? Dětské oblečení je úplně ideální z konopí. Teďka v loňském roce na Canafestu tam byla nějaká mladá maminka se svojí dcerou z Ukrajiny a právě tam dělala výrobky z konopí. Nádherné ženské bluzičky, jo? Rukavice, byly tam boty, překrásné boty udělané, jedny nízké, jedny vysoké. Já jsem na to hleděl, jenomže samozřejmě je to ruční práce, dneska je to velice drahá záležitost, jo? Ale když si vemete, jak velice se rozšiřují různé alergie na ty umělé hmoty, které dneska se cpou prostě do všeho kolem nás, jo?
A na druhej strane by sme mohli mať konopné výrobky, ktoré by boli nejen krásne, ale dokonce zdravé, že by to neubližovalo. A trvanlivé, trvanlivé ešte tiež. Trvanlivé, přesne tak, přesne tak. Jo? To sú zajímavé veci. Kto ví, proč, kto všetko platí těm našim politikům, že jednají tak, jak jedno. Ja si myslím, že ešte aj bavlnárska roví tam bude mať nejaké, samozrejme v tom nejaké prsty. Pán Majzli, kedy je Canafest v Českej republike? Canafest byl, myslím, je teď, byl jako, myslím, v říjnu, ne? Teď si nejsou... Čiže teraz bude až v oktobri znova. Ano, ano. Čiže v oktobri, jako pre Slováku, aby Slováci vedeli. Teďka v květnu, jo, v máji bude milion marihuana marš, ten bohužel už starostka Prahy 3 zakázala, že se nesmí znovu sejít, protože zatím těch 17 nebo 18 roků, co to je, tak vždycky to končilo ten pochod. Na Parukářce. Na Parukářce, ano, na tém kopcu. Nikdy tam nikdo nic neudělal, nikdy se tam nic nepolámalo, vždycky se po té akci to všechno perfektně uklidí. Najednou paní starostce to začalo vadit a zakázala to. Údajně, že když se chce pochodovat, tak ať se pochoduje a potom ať se jde domů, nebo něco takového prý prohlásila, a nebo že se může všichni sejít na, někde tam na vypichu, nebo já nevím kde. Ale to je zajímavé, že po 17 rokov bezproblémového fungování a zrazu paní starostka, jakože politička, opakujem, politička, ano. Která byla asi zvolená, má nějaké výhrady a nevím, hovorila nějaké konkrétné výhrady, že prečo to jakože se nepáčí? Že by se tam mohla poničit zeleň, ale víte, co je zajímavé, ano. Že tata až paní starostka a totéž zastupitelstvo rokuje o tom, že by se na té Parukářce, na tom kopci, postavili luxusní VIP domky. Mm-hmm. Dokonce tam má být nějaká výšková budova. Mm-hmm. Tak takže, to je v poriadku, takže to už je zeleň, jako tam bude jako v rámci ano, současti nějakých... Asi to na zeleno potom, ano. Víte to, já nevím, ano. Ale tady je vidět, že ani to, co z ní vychází, ty myšlenky nejsou normální. Jo? A nebo jsou dobře zaplacené. Samozřejmě, to jsou zase iba také typické symptómy jako tak tohto našeho chorého systému, keď zkrátka na jednej strane politička tuto hovorí, že může povedzme nějaká akcia, která 7 rokov trvá bez problému jako poškodit zeleň, čo sa nestalo, pretože veď inak by buď zaplatili pokutu, alebo neviem čo. A ešte naopak, ja viem, že tam oni používajú práve tie biodegradovateľné plasty na tom festivale, ktoré na tie parkovačke. A na druhej strane jedným dýchom poviete, že však postavíme tam miesto tej zelene nejaké oné výlovú štvrť luxusnú alebo nejaký velikánsky povedzme betónový panelák ako, a to už je v poriadku. Čiže ano. toto je typické správanie sa politikov, ktorí budú vždy robiť iba to, čo im niekto povie a za čo im niekto zaplatí. Asi tak. Áno, ja tady toto velice nepiekne, ja říkám, není to asi pekné k tému, jak sa vyjádřím, ale i tí politici sú dva druhy. Za prvé jsou tam lidi, kteří doopravdy chtějí něco změnit a teď záleží jenom na tom, jak dlouho jim to jejich přesvědčení vydrží. A za druhé, a bohužel mě to připadá, že jejich většina, jsou tam prostituti. To jsou lidi, kteří si prostě nechají zaplatit a jsou ochotní potom prosazovat cokoliv. Ano. Presne, oni zdvihnú vždy ruku za to, kto im zaplatí viacej. Presne tak. Tak keď im budú keby im niekto zaplatil viacej za to, že aby bolo konope legálne, tak oni zdvihnú ruku, aby bolo legálne. Ale keďže na tej strane, na tej protistrane, to znamená, aby bolo ilegálne, sú práve tie farmafirmy, ropné spoločnosti, alebo pestovateľia bavlny, tak presne, títo im platia viacej, tak oni budú hlasovať podľa nich. Áno, je to tak. Dobre, a pán Majzlík, ale ešte by sme sa mohli trošku vrátiť k tým empatickým schopnostiam. Vy čítali ste, povedzme, alebo keď sa bavíte s dcérou o tých empatických schopnostiach, hovorí vám, povedzme, že vníma hudbu napríklad lepšie, alebo vníma nejako lepšie chute a tak ďalej? No ona na hudbu, to víte, ona kdysi hrála koncertne na kytaru, potom dokonce učila postižené deti hře na kytaru. Jo, takže hudba to je její. Kdybych teďka já tady neměl relaci s vámi, tak protože nás dělí jenom tenká stěna, tak tam by vedle v jednom kuse šla hudba. Ano. To, ona je na to veliký fanda. Jo, a na takové no, chutě, samozřejmě má svoje chutě taky, ale tam já, tak má ty naše normální. To nevím, jestli má něco extra, ale
Teďka tam křičela, že sexuální chutě nemá. No, no vidíte, a to jsme se právě bavili jinak s pánom docentom Lumírom Hanušom o tom, že u žien právě používání konope jakože stimuluje a zvyšuje sexuální aktivitu a u mužů naopak. U mužov je práve naopak zasa brzdí a dokonca pán docent doktor mi hovoril to tak mimo záznam o tom, že už ešte keď pôsobil na Univerzite v Olomouci, tak existovali tuto samozrejme konopné závody, kde sa spracovávalo to technické konope. Ano. A práve ženy spracovávali to technické konope, samozrejme ako tým manuálnym spôsobom v tom období ešte a tam zistili, že práve má to obrovsky tiež stimulujúce účinky na tieto ženy až takým spôsobom, že sa tradovalo, že tam, keď tam príde chlap do tých závodov, ako do tých oných, že si nepovedal dobrý deň a že to je všetko, že tak a že jeden z jeho kolegov, ktorý nechcel tomu veriť, že takto to tam je, tak to išiel vyskúšať akože na vlastné koži, bol to vedecký pracovník, bol to ako učiteľ alebo profesor ako z univerzity a presne tak sa to stalo, že tam prišiel a takýmto spôsobom bol prekvapený tými ženami, ktoré boli takýmto spôsobom stimulované. No, dúfam, že som nepovedal niečo, čo som nemal a že som neprezradil niečo, čo som nemal. No a v každom prípade toto má aj takéto účinky. No tak ono je to krásne, když žena je potom ten, kto, jak bych řekl, navozuje tú atmosféru, že, k tomu. Mm-hmm. Nemusí byť jenom dobývaná jak hrad. Tak, samozrejme. Ono to v skutočnosti funguje úplne nejako inak, keď človek dobíja, tak potom sa ten druhý človek bráni. Keď človek niekoho naháňa, tak ten druhý človek pred ním uteká. Ale faktem je ešte k tej empatii, pretože beru empatii aj ako takovú vstřícnosť medzi lidma, že? Tak ja si myslím, že podľa toho, jak aspoň som to vypozoroval, když jezdíme na ten Milion Marihuana Marš nebo na ten Kanafest, nebo jak bylo setkání v tom Roxy Baru v Praze, tak doopravdy ti lidi jsou velice vstřícní navzájem. Jo? Že ano, ano. Prostě si vykládají a nejsou to žádné, řeknu to takto, v hospodě po určité době ty diskuze jsou velmi, ale velmi dementní. A hlavně agresivní začínají být nějak často lidi. Začnou být agresivní. Ano. Po alkohole, tak povedzme, po alkohole. Já jsem za celou tu dobu, co se zúčastňuji těchto akcí, tak jsem neviděl jeden jediný konflikt. Neviděl. Nikdy jsem žádný nebyl. Ano, tam prichádza skôr také té harmonizácii člověka. To znamená, a že je to jedno, či to je Černoch, Beloch, Eskimák a tak ďalej, že skratka, keď pozná účinky tohto konope a použije ich, tak prichádza také té harmonizácie tej spoločnosti a zásadne býva nekonfliktná ako tá harmonizácia. Ano, ano, ľudia si rozumejú lepšie. Veď je to spôsobené tým, že sa im tvorí ten anandamid, ako v tele a v rámci zasa tej kvantovej fyziky a nelokálneho spojenia medzi ľuďmi, tak ten prenos toho anandamidu alebo povedzme tých kvant, o ktorých sa hovorí napríklad aj pán doktor Amit Goswami, tak je tam evidentný taký ten entanglement, to znamená previazanie ľudí a nelokálne spojenie, ktoré je spôsobené práve touto rastlinkou, čiže je to niečo dobré. Mne tady toto potvrdil aj jeden policista, ktorého som se ptal tady na tyto věci, jaké on má zkušenosti, dopravní policista. A on mi říkal, že u těch uživatelů konopí, vlastně řidič, uživatel konopí je velice snadno rozpoznatelný, protože jede velice, velice opatrně. Mhm. Jo, na rozdíl třeba od toho pervitinu, kde tam se stupňuje agrese. Jo? Ten člověk si sám o sobě myslí najednou, že je King Kong, že se mu nemůže nic stát a že nic špatného nemůže udělat a prostě jede s tým, jak Formule 1 a samozřejmě buď někoho zabije, nebo zabije sebe. Presně tak. A najviac dopravy, vy si to dneska vzpomínali, způsobuje alkohol za volantom. Nie marihuana, ale alkohol a to jsou o tisíce viacej aj dopravných nehôd, aj smrteľných prípadov. Čiže
a ten je legálny, napriek tomu marihuana je nelegálna. To je zvláštne, že? No, to je skrátka na hlavu postavené, pretože na tom alkohole samozrejme už profitujú, niekto zarába na tom, niekto už tie, ten trh je chytený a v tomto prípade je to komplikované, lebo urobiť si nejaký monopol, povedzme, na pestovanie nejakej takejto rastlinky, tak to je komplikované a zatiaľ sa to nedarí práve, povedzme, tým veľkým spoločnosťam. Preto je tá tráva nelegálna. Výborne, no. Pán Majzlík, ja by som vám chcel takto na záver teda poďakovať za to, že ste si našli znova čas a že ste sa podelili o svoje skúsenosti, o svoj životný príbeh s našimi poslucháčmi, s poslucháčmi Slobodného vysielača. Pevne verím, že sa nám podarí zabezpečiť vám vystúpenie v slovenskom parlamente alebo vo výbore slovenského parlamentu. Ja som o rovnakej téme hovoril aj s pánom doktorom Lumírom Hanušom, ktorý tiež súhlasil, že by vystúpil práve v slovenskom parlamente v prípade dekriminalizácie alebo legalizácie konope tu na Slovensku. Skrátka, pokiaľ nebudeme nič robiť, tak sa nič nezmení, nič sa nestane. A práve ľudia ako vy, ktorí na vlastných skúsenostiach a dlhodobo sa snažia presadiť tú pravdu a šíriť to svetu medzi ľuďmi, tak toto je presne tá cesta, ktorú musíme skratka hľadať a musíme tých ľudí infikovať tými správnymi pozitívnymi informáciami, najnovšími vedeckými poznatkami, ale aj samozrejme osobnými skúsenosťami ľudí, ktorí vám dokážu, že toto je rastlina, ktorá nám môže pomôcť. Pán Zdeněk Majzlík, ďakujem vám. Ja vám ďakujem taky a moc vám ďakujem, pretože keď by bylo víc takovýchto sdělovacích prostředků, jako si ty vaše, že se nebojí mluvit i o těchto věcech. Ano. Moc vám děkuji. Já vám děkuji za to všetko, čo robíte a vytrvajte, pozdravujte Martinu svoju a držte se a šírte tie pozitivné informace, pozitivní kvanta. Ďalej. Díky. Mějte se hezky. Díky na Slovensku. Naschledanou. Tak, počuli ste pána Zdeňka Majzlíka, ktorý nám rozprával o osobných skúsenostiach práve s tým, ako to v Čechách je z konope. Na Slovensku to ešte určite chvíľku potrvá. Už ten zákon o dekriminalizácii konope tu síce je, ale tá dekriminalizácia je to sa ani nedá nazvať, že to je dekriminalizácia. Oni to tak iba nazvali, ale v skutočnosti to je, zostáva rovnako, ako to je. Iba sa to trošku prekvalifikuje v prípade prvom, že to bude nejaký priestupok, ale už v prípade druhom už to bude znova nejaký trestný čin. Sú tam vysoké pokuty a samozrejme je tam zasa trestná sadzba za väzenie a tak ďalej. Je to neodborne, laxne, diletantsky spracovaný zákon bez účasti vedcov, bez účasti odbornej verejnosti, zasa robený iba podľa toho, kto ich platí. Kto platí ministra spravodlivosti, kto platí samozrejme ako tých poslancov. Vy si myslíte, že ich platíte vy, teda akože dostávajú peniaze od daňových poplatníkov, ale realita je iná. Ich platia veľké korporácie, platia ich veľké finančné skupiny. Oni si pripravujú zákony, oni si robia zákony takým spôsobom, aby profitovali. A pokiaľ to takto bude, tak zdravý rozum nezvíťazí a pôjde to práve tým opačným smerom, že po zákaze konope na budúce tu budeme mať zákazy rajčín, alebo zákazy zemiakov, alebo zákazy, ja neviem, lipy, alebo borovice. Skrátka podľa toho, že čo práve tá korporácia bude potrebovať, alebo bude chcieť. Milí poslucháči, aj zajtra bude ešte relácia o konope, pretože ja sa chcem tejto téme venovať hlbšie a častejšie. Tá osveta je skutočne dôležitá. Tých informácií o tom, ako fungujú, povedzme, tie látky, ktoré obsahujú iba konope a nič iné, tak je tak dôležité, že mali by sa tieto informácie šíriť nielen v školách, ale aj vo verejnoprávnych médiách, ale v komerčných médiách. Je to fantastický liek, je to univerzálna plodina, z ktorej dokážeme urobiť toľko užitočných vecí, že si to ľudia ani nechcú, ani nevedia predstaviť. Napríklad na Slovensku by dokázala
jeden hektár konope ušetriť 4 hektáre lesa. A to, že túto rúbeme ako sprostý, tak o tom nám tu rozprávajú zase iní odborníci, ktorí vidia, ako nám miznú stromy pred očami. Ako v Národnom parku napríklad Nízke Tatry sú celé holiny. Ako nám tú monokultúru zničila tá smršť. Ako nám v podstate miznú či už cirkevné, súkromné alebo aj štátne lesy. Rozkrádajú sa a pália sa napríklad aj 200-ročné jedle a borovice na štiepku. V tomto systéme zdravý rozum nevýťazí. V tomto systéme výťazia peniaze a maximalizácia zisku. Milí poslucháči, zajtra budeme mať zasa v relácii pani konopnú doktoršku, pani Janu Budažovú, ktorá je vyštudovaná lekárka, ktorá používa a patrí k tým odvážnym doktorkám, ktoré používajú túto rastlinu pri liečbe celého spektra nemocí. Kto si pamätá, tak vie, že táto rastlina dokáže skutočne liečiť od nejakých povrchových zranení, od nejakých tých kožných chorôb až po rakovinu, dokonca aj AIDS. Takže prečo je táto rastlina zakázaná? Rozmýšľajte, pýtajte sa lekárov, pýtajte sa policajtov, pýtajte sa politikov, svojich poslancov. Robte niečo preto, aby tá pravda vyšla na povrch. Ak chcete vedieť ešte viacej o tejto rastline, prečítajte si knižku od Jacka Herrera. Jack Herrer bol vášnivý propagátor tejto knižky, ktorý bohužiaľ zomrel. Táto knižka sa volá Spiknutí proti konopí. Nájdete ju na Nenásilnom antiteroristovi hneď na začiatku. Je v češtine a všetky tie fakty, ktoré v nich Jack Herrer zozbieral a uverejnil, sú overené a overiteľné. Tie pôvodné informácie sa nachádzajú samozrejme v univerzitných knižniciach alebo v kongresových knižniciach, v senátnych knižniciach, v Amerike a tak ďalej. Prečítajte si, informujte sa a šírite tieto informácie ďalej. Počúvali ste Nenásilného antiteroristu, počúvali ste reláciu o konope. Tak čo vám k tomu povedať ďalej? Je to hlúposť, že je zakázaná. Majte sa krásne a budeme sa počuť znovu zajtra. Do počutia.